أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك. فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خشكو برا البراهية هيفيامش خدي تعالى أول رب العالمين عظمت آخر ناوت خويت بيروز مبارك أم هيفيه جيت كين ناوت خويت بيروز مبارك رب العالمين آخر كردستان بارزي خدای تعالى مروفت و پارێزی رب العالمین هر کسی که زیروانیه و پشتوانیه و پیشگیریه کردستان بکد خدای تعالی سر بخیدن. هر کسی که دشمناتیه الگل بکد، کشتین الگل بکد، خدای تعالی وی رش و شهبزار بکد. ایویامش خدای تعالی او زیترین و رب العالمین دشمنین ما بشکینیتن و شهبزار بکدن. ایویامش خدای تعالی او شهیدت ما خدای تعالی برحمه خلق گل بکد بحشت دشاد و بختور بکد. ایویامش خدای تعالی او رب العالمین بریندارت ما بزیترین وقت سلامتی برسقوان بکد. ایویامش خدای تعالی او رب العالمین مهمیا بکت ایک دلیت ما بکت ایک مبکت برایت ایک و ام الدنیای ده هاری کارت ایک و دو بین پشتگیرت ایک و دو بین و قیامت داد بحشت داد شاد و بختور. ایویامش خدای تعالی او رب العالمین گنهت مهمیا بغفرینیتن. رب العالمین توبه برسقیمه بکتن خدای تعالی مبرک باشتر ببد. گلی خشکو برا یعنی هندک جارا توید تنوید تشتك دي ريدتن يعني تجال لينا إلا تدي بحث هندكي تبيت تو بحث هندي بكي وستحكي ود بسلمان إنسان تبيت شبكتن ويتشاوبي تايبت دبار رجادا قال خشكبرا پیغمبر عليه الصلاة والسلام وقتی مشخت بوي وش مكه دركت هات هنداف چيا يكيد هنداف مكه وسحكري قلت قال مكه آخر قلت خوشترين جه خوشترین جه بو من مکه و هر انسانک خلکی کیره بی او گون چنده خوش بی چنده نخوش بی چند جانوره یا تعل و نخوش و یا زحمت بید آن یا خوش بیتن او جه مروف لی بوی و لی مظلوم بوی بو مروفش همی جه ها خوشتره و دل مروفی یه جهی و گیره دای او چی تا مکه و سحکته دی بیجده و نجه جانا مروفایه بس بو خلکی ویره خوشترین جه بو و مجی ولات ما خوشترین جهه او جهه ام لرابوین بابو با پیرت ما مجویا ما کیفا ما و نخوشیا ما و خوشیت ما تیدا بو ما خوشترین جهه بر هنده گلی خوش کبرافت پیغمبر در کتی گوتی ای مکه خوشترین جهه بو من بس هکر اصلا در خست با از حیات خوشتنه ده جا گلی خوش کبرا اف کسی الویری ام همی ام نه اوی نوی خوشی خواه در کتین و مقصدا بی ولات ام همی اوی نویش بر هندک اگرا ام در کتین و مقصدا بی ولاتی کلی و بی ولاتی عیال ما مظلوم بوی بس هیچ تا دلت ما یه بی جهی و گیره داین او جهی بچیکاتی یا خامل قطانه او جهی هوال و دوست و هوگیر و کسو کارت ما تیدانه بر هنده هر تشتک الویر ری بیدتن الا دل ما پی بریندار بیتن و ام پی ایشی و توید جی اوی جهی حق سرمه بیتن حق سرمه بیتن کو ام تشتکی بو بکن. پیغمبر علیه الصلاة والسلام بشتی چند ساله چو فتح مکه کرد بشتی فتح مکه کردی خلق و دوست و او خلق تویری ده همی هاتن کم بود. پیغمبر علیه الصلاة والسلام گوتی هین چه هزر کن از دی چل هوا کن اینا گوتی والله یا پیغمبر خودی تو مردانه ای اینا گوتی اذهبوا فانتم الطلقاء بوویان بوی عردی وان کسو کارا و چند دجمناتی جیل گل پیغمبری کرد بو علیه الصلاة والسلام بش بر محبت وی عردی وی خاکی اش بر هند خلکی وی جی آزاد. Ji ber hindê gelî xişk û bira, viyana wî cihî ew ê em lê jîn, viyana wî cihî ew ê mêjûya me tê de, viyana wî cihî ew ê dey bavêt me lê mezin bûyn, viyana wî cihî ew ê em jê çê bûyn, divêt meztirîn tişt bîtin di dilê me de. Divêt tiştekê mezin bît piştî hecikirina Xwedê Teala û Pêxembera, divêt hecikirina wê axê, wî welatê ew ê ez tê de mezin bûyn. Îcar ji ber hindê gelî xişk û bira geleka fere. Gelek kafer e însan ew hest hebîtin. Hest bi tinê jî kafî nîne. Divêt mirov kiryarê bo bike. Yanî îman, eke tu bêjî ez ê îmandar im û ew îmanê dilî de bît kafî nîne. Divêt fiil te hebît. Divêt nivêj hebît, rojî hebît, zekat hebît, exlaq û rewişt û edebê baş hebîtin da tu bîye bisilman. Û da tu fiilen xelkê wî welatî bî. Û ji viyana xwe diyar bikey, divê tu hindek kara bikey ku fi'len wî welatî diyar bikey. Ji ber hindê jî Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ê ki ji wan e evê hisêb ket şehîd ewê dîfa'ê û zêrevaniyê li axa xwe bike. Ê ki ji wan evê Xwedê Teala bi şehîdî danîtin ew kes e ewê zêrevaniyê li axa xwe û xaka xwe diketin bi dijî dijminî. Ji ber hindê gelî xişk û bira fere em bihên sehkeynê. Ev kome grûpa derketî şevek û rojeka de, 2006 ê heta 2014 heft sala de ev quwete bû çêbî tu ji kî ve hatin? Ji kî ve hatin? Çi bîr û bawer hatin? Kî li pişt e? Kê ev quwete daye? Eger û meremêt van mirova çi ye an evêt eve çêkirîn meremêt wan pê çi ye ku eve çêkirîn? Geleka feregelî xwişk û bira mirov hizrêt xwe Tê de biketin û seh kete dînê Xwedê Teala. Erê fi'len eve ye Îslam, ewa Xwedê Teala û Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam bo me gotî. Erê fi'len eve ye ew tişt ew ê Qur'anê gotiye me. Em da seh keyne Qur'anê û da seh keyne Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam sulûk û teserrufêt wî û sulûk û teserrufêt van mirova çend nêzîkî sulûk û exlaqiyatên Îslamê û Pêxemberî ne û çend jê dîr in. Pêxember eleyhîsselatu wesselam wesfekê dete taîfeka mirova Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam nedîbûn ku piştî hingê wextê Îmam Elî derketin digotê xewaric. Nêzîktirîn kes bo xewarica heket xirabtir nebin eh ev grûpe ne evê derket. Nêzîktirîn xelk, nêzîktirîn grûp bo xewarica heke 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 ji xirabtir nebin ev sinfe ne. Pêxember eleyhîsselatu wesselam wesfa wan ketin Bêjîtin yermuqûne minel îslam kema yermuqus sehmu minel remîye leîn edrektuhum leeqtulennehum qetle ad feinnehu feinnehu innema leyeqtulûhum feqtulûhum feinne men qetelehum ecren limen qetelehum. Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjît yemruqûne minel îslam kema yermuqus sehmu minel remîye Çawa wextê însan tîrekê dihavêjîtin wesa serveser ve îslamê wergirin Tênagihin heqîqet û meaniyêt Îslamê ka Îslamî çi divêtin. Merem û meqsedêt Îslamê çi ne bi her teşrî'eka Xwedê Teala danandî ser ve ser ve Îslamê wergirin. Yanî ji tînî ke ez rihêt xwe berdem û cilkêt xwe kurt kem nî dilê min Îslam bes ew şeklê ji derve ye bila dilê min çend kerb û kîn û hiqd û tiştek xelet tê de bît tivêt cewher û qalib her du bihêne guhurîn wekî Xwedê Teala û Pêxemberî hez kirî. Ji ber hindê bêjîtin leîn edrektehum eger ez gehiştimê di wextê min de derketin leeqtulennehum qetle Ad. Yanî Ad û Semûd, Ad, Xwedê Teala behsê wan diketin di Qur'anê de. Dibêjîtin ka çawa Ad hate kuştin wesa ez dê wan kujim. Feinnehu innema feinnehu eynema leqeytumuhum feqtuluhum dibêjîtin hîlkîrê wana bibînin bikujin feinne men qetelehum feinne fî qetlihim ecren limen yeqtuluhum dibêjîtin ew kesê wan dikujît Xudan xêr e. Boçî gelî xişk û bira Pêxember eleyhisselatu wesselam bêjît ez dê wana kujim û ew kesê wana dikujî jî Xudan xêr e. Mehna wê. Ev mirove teşwîheka kamil bo dînê Xwedê Teala dike. Teşwîheka kamil bo Îslamê dike. Teşwîheka kamil bo cîlê dahatû, ayîndê dahatû û û û û û û neviyet me dêken ku welê bikin ji Îslamê dîn kevin lawa Pêxember eleyhîsselatu wesselam hêjta nederketîn tehdîra me kir û û agedariyek da me û hişyarbînek da me. Ji ber hindê gelê xişk û bira sehkeynê heyata sehaba de Teserruf û sulûkiyatê sehaba çawa bû? Teamula wan li gel xelkî bi çi şêwe bû û bi çi eger bû? Ev e ev tiştê xir nimûneka besît di zemenê Umerî de bihawe bînim. Û ew waqi'ê evrûke xelk tê de jîtin an ev grûpe tê de jîtin. Îmam Umer rojekê êkê cî dihê dergihê wî diqutîtin. Dergihê vediket biştê ez mirovekê feqîr im, ez mihtacî harîkariyê me. Îna Umer dibiştê baş e Beytilmal dibêjin çawanî ke sosyal service ya hey li vêrê dê çi eger tu feqîr bî dê çi teqdîm key? Gotê Beytilmal hingê hebû. Gotê erê Beytilmal harîkariya te naket? Gotê ne. Gotê naçê bî tu xwastinê bikey. Tu bêt Beytilmal harîkariya te biket. Were bire Beytilmal. Ka kî ne mesûlê li wêrê? Gotê ev ew yê tu wekî wî. Bi gencîniya xwe ewan jî ka çawanî ke em teksa û derîba dan wan cizyet da. Çawa bisilmanan tu wî wextî de zekat da ewan cizyet da. Gotê evî di gencîniya xwe de pareyê dan cizya xwe ya day tivêt nîke hîn bidene. Nîke neşêt xwe bi xudan ket tivêt hikmet wî bi xudan ket. Divêt hikmet bê bê Xuda ket. Negot ev e cî ye la bikujim. Negot ev e cî ye misteheqî jiyanê nîne. Belku heqê wî bi wî parast wek bisulman. Û ew kesê di nav bisulmana de jî divêt bi vî şêweyê însan teamilê li gel biketin. Ev lûke ev grûpa derketî bi navê îslamê fela û mesîhî ev e bi hezareha sal in di wî welatî de jî. Çinî ev lûke bijinê yella hilûm derkevin. Kî ji dînî we gotiye? Kî ji ayetê ev emre kiriye? Kî ji hedîsa Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam gotiye evan mirova holê bikene hev? Yezîdî her wisa ev e bi hezareha sal in li wî erdî û li wî cihî jîn. Xwedê Teala di dînî de Xwedê Teala dibêje la îkrahe fî'd-dîn qed tebeyyene-r-ruşdu minel-gey. Îkrah nîne. Ew ê qenaet hebîtin bîte musulman dê bîte musulman, ew ê qenaet bi her dînekî hebît dê dînê xwe bi xwe hilbijêrît. Xwedê Teala hisêbê diketin ser bîr û bawere. Xwedê Teala dê cizayê wî mirovî detê ew ê qencî û başî û çakî kirî û ew kesê li dîf emrê wî çûyî ew kesê li dîf emrê wî neçû Xwedê Teala heq û hisêba dê li gel ketin. Ema Xwedê Teala Tiştê nîşa me day gel her kesekê xeyrî bisulman nav welatê bisulmana da bijî tên em çawa teamilê li gel bikin. Û eve bi hezareha sal in, eve 1400 sal e îslam hatiye di wî cihî da. Heta nîke di jiyan bi keramet û wekî her her neferekê dîtir bisulman bît an xeyrî bisulman bît di wî cihî da jiya nefsa mafî hebûye hindek yê babê xwe ne niyaz. Yê di bavê xwe ne niyas nezanî di kî ye bavê wî her yekê ji cihekî yê hatî yê di kom boy bi navê tiştekê mezin û pîroz baxivin ku ew gelekî ji wan ya dîr e ku ew xudanê di xwe û hindê bin bihên bişên ev pêşmergeyî ev mêjûye hey di xebata xwe de û û û û û û û şerê di xwe de bi dijî dijmina îhtîmale gelek cara çar mirov û pênc mirov û 10 mirov beramberî 100 û 200 Mirova eskera yê trawestiyan û yê şikandîn û cihê xwe ne berdayne, evrûke genc û cihêlêt me, we lê bihên ku teqteqek li erdekî bihêtin, li cihê xwe nemînîtin û namîsa xwe û xelkê xwe bihêlte destê dijminî de. Evet mêjûya miletê Kurd de ev îhtîmal e di vî wextî de ev tişte çê bibin, eger çi wexta de çê nebûye. Egera hindê jî ew e çi ku em ji dînê xwe yê dî dikevîn. Û ev e belkî agedariyek e bo me hemiya wek millet em zivrîne ve. Eger dînê xwe em negirîn em milletê xwe jî negirîn. Eger dînê xwe em negirîn em namîsa xwe jî naparêzîn. Eger dînê xwe em negirîn em milk û emlakê xwe jî naparêzîn. Hemî gava şoreşa milletê Kurd bi Sulmana û bi Şêxa û bi Malaya hatiye kirinê û lewayê serkeftîn. Wextê me ew rêk berda, Xwedê Teala ji kestin nîşa me da û Xwedê Teala me divê. Xwedê Teala heş milletê Kurd ket û Rebbil Alemîn diyar ketin û Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjît, Eger ez heş ebdekî bikem dê bela musîbeta demê. Û dibêjît bela û musîbetê ummeta min ezaba wan e, şîna ezaba qiyametê dinyayê de ez wê ezabê demê. Nîşanê hindê ne ku Xwedê Teala heşmet ket. Wextê musîbet bi serê milletekî têt ne menayê Xwedê Teala belku Xwedê Teala hejê diket û divêt hişyar bike. Lewa Xwedê Teala ji bin nabe. Heke Xwedê Teala em neviya bay dabeş bin be. Û hin dijminê me yê hatiye me. Gel ku em kirîne çar parçe jî ne şiyayne me ku me ji bin bibe. Bi çekê kîmyawiyê hatîne me. Bi komkomeyê hatîne me. Bi hemî rêkayê hatîne me. Enfalê bi dijî me kirî, namîsa me bi hezar cara yê helal kirî û neşiyayne me. Û neşêne me jî înşallah çunku Xwedê Teala yê li pişta wî însanî ew însanê ser rêka heq înşallah biçe. Ca ji ber hindê gelî xişk û bira fere em bizanîn ev DAIŞa wî yê wekî wan ka bo çi hatîne kinê û xizmeta kê dikin û em jî xwe binyasîn em kî ne û bab û bapîrêt me kî ne û me çi kiriye, bab û bapîrêt me çi bo me kiriye em li dîf vê rêbazê biçîn, dîf vê rêkê biçîn da serferaziyê di dinyayê de û di qiyametê de bibin. Ji ber hindê gelî xişk û bira Xwedê Teala namîsa kesê helal nekiriye. Teb'en wextê dihên û dibêjîn sebî an cewarî û û û miletekî çewsînîne bi hindê û û namîsa hindeka helal ken em bihê sehkeynê sebî îslamê de çi ye. Teb'en divêt êk şerê Dewleteka kafir bîtin û dewleteka bisilman bîtin. Û Rebbil Alemîn sehkê hikmeta Xwedê Teala heta yê nîşa me dayê eger bisilman û bisilman lêk kevin bi çi usûl û bi çi edeb û bi çi exlaqîya tivê teamulê li gel êk û du bikin. Eve ne şerê bisilmana û kafira ye. Eve eve du heke heke em wana bidanîn wek bisilman jî du grûpêt bisilman in, hizr û bîrêt wan êk nînin, hinde xîlafatê ser hinde tişta heye bûye şer. Heçiyê serket piştî hingê dê pêk verîn nexwarê û tu vê tefahumê bike. Feqatilu letî tebgî heta tefîe îlâ ruşdîha heta tefîe îlâ emrîllah fe în faet fe aslihû beynehuma. Xwedê Teala bo me diyar kete. Bes bil muqabil teserrufa bisilmana çawa bû sehkê? Îmam Elî di wextê wî de ev fitne çêbû û Îmam Elî û Muawiye bûne şer di wê fitnê de. Di şerekî şera de Îmam Elî serkeft û Muawiye bi ceyş ve hate şikandin. Îna evî li gel Îmam Elî gotê, Ya xelîfê me, Emîr'l-Mumînîn, erê ma em eve ne xenîme ye, eve ne xenîme ye, fey e, divêt em li xwe lêk vekey. Gotê hîn çi dibêjin? Eve fey ew xenîme ye. Gotê ma ne pa şer e ew ê dî. Gotî ma şer e ma beyna bisilman û kafira de ye. Eve hatîne çiku divên kufrê kufrê di nav me de belav vekin. Gotî kê ji hewe divê deyka xwe bo xwe bibetin wek ebdek. Teben Xedîca deyka bisilmana ye. Pê Xwedê Teala dibêje, Wezewcatuhu ummahatukum. Xedîcayê tirexê dî de. Gotî kê ji hewe deyka xwe divêtin, bîte Xuda min di mala wî de, bîte ebda wî. Hemiya xwe bêdeng kir. Gotî vêca hîn çi pisyara çi dikin? Exlaqiyatê di Îslamê heke bisilman û bisilman lê kevin jî naçê bîtin tu wî tiştî bike. Her hosa ew kesê di nav bisilmana de jî, ew kesê di nav bisilmana de jî çi diyanet bîtin, çi bîr û bawer bin, çi hizr û bîr bin, divê bisilman û ew hakim û ew quweta hukmî li wî welatî diket divê di namîsa wan parêzît. Divê di ruha wan parêzîtin. Wekî Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêjîtin, Men qetele muahiden lem yara lem lem yurih raîhatel cenne ve inne li ve inne rîhaha min mesîretî erbeîne am. Ve inne rîhaha min mesîretî erbeîne am. Men qetele muahiden. Muahid ew e, ew ê di nav bisilmana de jît, Wekî nîke Êzîdiya û Fala û Ciya û Sabîiya ka çend bîr û bawer hene di nav bisilmana de jîn ew hemî muahid in. Mane wê yê ser bextê me. Mane wê yê ser bextê te jîn. Naçêbî tu bextê xwe li wana xirab bikey. Dibêjîtin ew kesê êkî ji wana dikijît lem yurih raîhetel cenne. Ne naçîte beheştê. Bêhna beheştê jî naçîtê. Ne bes naçîte beheştê, bêhna beheştê jî naçîtê we înne rîheha tucedu fî mesîretî erbeîne am. Yanî 40 sala tu biçî bêhna beheştê her tête te, tu yanî evê cehnemê de 40 sala jî heke êk biçîtên bêhna beheştê dê her çîtê ew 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 bên jî naçî. Yanî sehkê çi ezabek Xwedê Teala bi wan yadanan dî û çi rêzek Xwedê Teala bi wî însanî û Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam bi wî însanî yê girtî ew ê Ew ê ew ê ser bextê bisilmana de jî. Ev rûke bi çi heq? Bi çi heq namîsa van mirova pihête helal kirin? Bi çi heq xîna wan pihête helal kirin? Bi çi heq axa wan pihête talan kirin û milk û emlakêt wan pihêne talan kirin? Ev ê ewa Xwedê Teala gotî, ev ê ewa Xwedê Teala û Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjin. Ka ewan çi delîl heye? Çi prov heye? Ji çi esasê dikin vî tiştî? Ka qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Tu bi çi heq dê şey wê xîne helal key? Tu bi çi heq dê şey van mirova kujî? Yanî ev rûke gelî xişk û bira willa yanî însan wextê guhê xwe didete exbara û sehketê ew tiştê çêbûy hewa hemiyaya dîtî hewa hemiyaya gulê bûy wellahî dil birîndar bî. Wellahî însan teessufê diketin ku halê bisilmana ev rûke bigihîte vî halî. Ev rûke ew kesê dijîn bes çuku kurd e bi zimanekî diaxivîtin. Çuku bîra bîr û bawerekê cawaz yê ji te hey. Tu bihê zelamî bikujî, tu bihê jinkê bibey û ne bes e tu bibey wê namîsê te'dayê jî lê bikey û ne bes e tu te'dayê jî lê bikey beyî firûşî. Ev ne cara ewilî ye di serê me dihêt gelê xwişk û bira. Li Enfala jî Be'siya namîsa me bir û dibire dibire dewletê di Xelîcî difirotin. Û ew agirê evrûke li Iraqê helbûy û li Xelîcî xirekê helbûy û li ew bihara Erebî xirekê helbûy xir netîca hindê ye çunku ewî xelkê xirekê xwe bêdeng kir. Wextê namûsa wan feqîr û cara dihate firotin geleka digotî em çûyne Kuwêtê wextê ixsîr bûy gotî li wêrê hindek me dîtin gotî hindek jinik me dîtin gotî ev Kurd î. Gotî em biçîk bûyn. Em înandîn, em firotîn û em hatîne li nav vana de û em li wêrê jiyan. Ev e di wî wextî de. Ev rûke jî nefsa wan be'siyêt pîs û nefsa wan mirovêt mucrim bi navekê pîroz û mubarek namîsa xelkê me helal kir bo xwe. Genc û lawêt me dikujin bi navekê pîroz, navekê mubarek. Divê wel me bikin, wel xelkê me bikin ku ji vî dînî û ji vê îslamê dîr kevin bes bi wan gelek a dîr e. Welatê me û miletê me yê vî dînî jiyay û dê vî dînî jî. Hejêkirina vî Quranê û vî pêxemberî û vê îslamê ya dilê wan de kes neşê tişt dilê wan bîtine de. Û Xwedê Teala ji ber hindê jî hemî gava îhtîmala tengaviya Xwedê Teala bide te me. Bes her serkeftin dîmahîkê bara me ye çunku em ê ser heqê înşeallah. Ca ji ber hindê gelê xişk û bira fere. Bes e em bes bêjîn û gazinde û gileyiya bikeyn ka bo çi çêbû, çêbû. Ev tiştê çêbû, çêbû bes em çi bikeyn ku bişên careka dî ev tişte çênebît, ev tişte rî nede. Em çi bikeyn wek millet, em çi bikeyn wek bisilman ku bişên harîkariya xwişk û birayê xwe bikeyn. Çunku gelî xwişk û birayê te hîn yê deybabî yê tixînê, xwişk û birayê te hîn yê ayîn û bîr û bawer, xwişk û birayê te hîn Yê miletî û xakî, xişk û birayîn ya hey ya însaniyetê. Heke bi çi nebîtin, hindekî ji wan bi însaniyetê em û ew dibîne xişk û birayê dê. Hindekî ji wan bi xak û ziman û netewe em bîne xişk û birayê dê. Hindekî ji wan gelî xişk û bira em bi ayîn jî digihîn û dibîne xişk û birayê dê. Heqê wan xiraka yê ser me. Û divêt em şûl bo bikeyn, kar bo bikeyn. Ji ber hindê wek Senterê Selaheddîn me qerarek da ku em ew tiştê me pê çêbîtin gel hindek dixtora ku ew tiştê tibbî ku em bişên kom bikeyn piştî hingê inşallah we ji ba duwê cil û berg û tiştê dîtir jî kom bikeyn em bi kom bikeyn û beyn eger bişên ewî ew derman û ew tiştê em ku dibêjin medical equipment tiştê tibbî em beyn Kurdistanê ku ew birîndarêt me mifay jê bibînin. Her hosa ew xelkê me ew ê aware bûy û ew ê tûşî wan qerqeşa bûy, bişên harîkariya wan bikeyn bi wan tişta. An bişên hindek cil û berga û nivîna bi wan bikirîn ku ewan pîçekê ji nexweşiyêt wan dîr bêxîn. Pîçekê bi wan diyar bikeyn ku li hemî cîhanê û li hemî erda her kurdek hebît û bisulmanek hebîtin, xweda rihek hebîtin, Êk hebî zemîr û wijdan û însaniyet hebîtin, qebîl naketin ku ew miletê pête çewsandin û dê harîkariyê ketin. Ca înşallah ew sindoqê li wêrê heta du heftiyên dî em dê berdewam bîn vê harîkariyê keyn û dê kom keyn da ew harîkarî bo xelkê me biçîtin. Ca ji ber hindê hindî bişên zêtir kom bikeyn da bi zêtirîn wext bigihîne ku mifay jê bibînin. Ji ber hindê gelê xişk û bira gelek xefer e. Em bizanîn, wekî careka dî û dîmahîk bînim vê axiftinê, Îslam ya ji vî tiştî berî ye. Pêxemberî eleyhî selatû weselam êkê cî xulamê wî bû. Nesax bû, kete di nesaxiya mirinê de. Pêxember eleyhî selatû weselam negot ev e cî ye. Evî bîr û bawerêt min nînin. Pêxember eleyhî selatû weselam çû sera de. Sehkê mirina nesaxiya wî ya mirinê ye. Îna Pêxemberî eleyhî selatû weselam dilê wî ma pê vegotê, Qul la îlahe îllallah. Bêje la îlahe îllallah. Da bi şêm dîfa'ê ji te bike bi roja qiyamet. Bavê wî seh kirê dilê kurê wî heye musulman bîte. Û şermê di bavê xwe de nevêt wê axiftinê bêjît. Îna bavê wî gotê Ati Ebel Qasim. Gotê guhê xwe bide Pêxemberî aleyhi selatu weselam. Pêxember vî vê rehmê teamulê li gel xelkî dikir. Nediviya ew însan yê li ber mirinê jî biçîte cehnemê de. Û em kuştinê li gel kê. Em namîsa wan helal kê. Ev e ye Îslam, ev e silûk û teserrufatê Pêxemberî ne aleyhi selatu weselam. Îmam Umer wextê çûy fetha Qudsê de. Li Qudsê gotî kilîlka em nadeyîn ev kesekê. Ew kesê kilîlka tu wergirît muwasefatê wan, muwasefatê wî şexsî yê li dev Mekayê çawa ye. Muhim sihbeta dirêje Umerê çêtin û nefsa muwasefata ew ê wan vîyaynê Umerî de bû. Gotê belê ew kesê ku wergirîtin kilîlka ev muwasefata ne ew ê te hey kerem ke ev e kilîl bo te. Umerê çîte tê de, çîte di dêra wan de, di kenîsê de çê çê be. Bîte wextê nivêja nîvro. Umerê derkevîte ber dergî î nivêja nîvro dikete di mizgeftê ve, di çêrçê ve nake. Di wê kenîsê ve, di wê dêrê ve nivêja xwe nake. Îna gotê qeşe û ewêliyê di wê dêrê gotê, Ya Umer me hez kir, yanî ya ku dibêje bereketa te ket ba dêra me de jî te nivêj tê de gotê ne. Gotê bes min ji ber tiştekî ew nivêj nekir. Subehî hindekê tu diraw wekî ev ê di evrûke em ê dibînin. Ne derkevin û bêjin hu ha huna salla Umer. Ah Umerî li vêrê nivêj kir ev e heqê me ye, heqê ewe nîne bi derkevin jê. Rabin dêra ewel hewe xirab bikin bes çi ku min nivêj nekir. Ah ji ber hindê. Sehkê hesasiyeta însanê îmandar û ya bisilman eve ya sehabiyê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam vî şêwey teamulê li gel xeyrî bisilmanan dikin. Eve ye teserruf û silûkê Îslamê nîşa me day û sehke ew ê evrûke bi navê Îslamê teamulê dikin çi li xelkî dikin û çawa çewsîn û çawa teşwîha Îslamê dikin. Da cîlek rabibîtin mabeyna wan û Îslam gelek qadîr e bes ew ji wana gelek qadîr e. Xwedê Teala. Ev miletê yê viyay û diyanet ya tê de parastî û dê tê de mînîtin û berdewam bît û nehête parastin. Hîviya me ji Xwedê Teala ew e li vê dîmahiyê. Rebbil Alemîn bi navê xwe yê pîroz û mubarek, di vê saeta pîroz û mubarek, di vê roja pîroz û mubarek ya Rebî tu wan bişkênî û şehmizar bike. Ya Rebî tu wan bişkênî û şehmizar bike. Ya Rebî. Tu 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 şi tu kun mişka li wan keye Qeyserî ya Rab. Ya Rebî tu we li wan key rêka li ber berzekey. Ya Rebî tu bi navê xwe yê pîroz û bibarek quwetê û hêzê bideye pêşmêrgê. Ya Rebî tu bi melaîketê xwe ve, bi quweta xwe û ezemeta xwe ve quwet û hêzê bideye pêşmergê me û xelkê me ku beramberî wan rawestînin û wan şermizar bikin. Ya Rebî tu bi ezemeta xwe Xakê me û xakêt hemî welatêt misilmana biparêzî. Ya Rebbî tu şehîdêt me li dev xwe qebîl bikey. Ya Rebbî tu birîndarêt me bi zîtirîn wext silametiyê bo wî firêkey. Ya Rebbî ew kesê ketiyet lepêt wan de bi zîtirîn wext bo kes û karêt wan wana bi zivrînî ve. Ya Rebbî ew kesêt asê bûn çiyayê Şengalê û xeyrî cihêt dîtir. Ya Rebbî tu bi silametî bi zivrînî ve di nav kes û karêt wan de. Ya Rebbî tu careka dî me hemiya çêkey û îslah key berev Xêrê û qenciyê ve bey eqûlu qewlî hâzâ ve estagfirullâhe lî ve lekum festagfirûh innehu huvel gafûrur rehîm. Elhamdulillah thumma elhamdulillah thumma elhamdulillah ma tewfîqî ve ma i'tisamîye illa billah aleyhi tewekkeltu ve ileyhi unîb ve huve rabbul arşil azîm. Ya eyyühellezîne âmenû ittaqullâhe hakka tuqâtih ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Ya eyyühennâsü ittaqû rabbekumüllezî الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم اعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بها غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في كردستان يا رب العالمين. اللهم أعزهم وانصرهم وأيدهم بنصرك وتأييدك يا مالك الملك يا قوي يا عزيز يا الله. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آمين آمين آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. مسيرة كانت واشنطن دي سي أو شيء بيجينا الصباحي الويريبيتن الساعة 11 حتى الساعة 6. And also there is a Eid carnival in Centennial Park in Sunday 8. يعني هالشنبية كرنفال يعني Sunday الشنبة family all fun. هالشيء حسب كان في ولما تكنينا بس هندك في رابط أو حسب كان في إن شاء الله مزگفت ملت خوش بیر نکن خیر ابو بکن ام بشین تشتکی بکن نزدیکترین وقتا رب العالمین ان شاء الله اجر و ثواب تو هم یا بنویسیتن. يعني پیغمبر علیه الصلاة والسلام بجید خوب پارچه تا قصبی تو بشه صدقات و خیراج بکی تو همیدی بجداریه تیره بکی ان شاء الله خود تعالی اجر و ثواب تو هم یا بنویسید رب العالمین ان شاء الله خیر هم یا بنویسید. هر اون سال فیسبوک میا هی ان شاء الله همید بیتن خون شی فالو فیسبوک شی کارا بدهد شی بجداریه که على الاقل لینکی بخطی بلاوه بکتن بکتن دکتن تیجی خیر تیبهتن ان شاء الله رب العالمین هم یا دیری بلا مصیبت. Şey.